Sabani dumda kaitangan mungsajo aro pilat katanga rumi rangjo. Aro orong una datsi dos rakwe kanina chongata. Ching nungata ekai kayan. Chingi kaitango bungda bangeta. Uan raja sung kaisurna khazana rakubana hag rakunata. Aro kakainan saksa basairakai raja Kristo une dabia. Uni badang pilat be jisuna sungata name jiustangi rajana jisu kutapinata doa okayo nangan kanita. Sela pilat be gurphang sungbatanga aro hasia tanga temata ame ekai kaini karai atoba kharna gosa dosba mansanata. Natai orong sature temata ube judiani dumda khadamian galilini hadami para haba songe aro ekai sikinaba kutrung rorowe kaitango kotokroke hasong kutunga. Pitorbe ekayo nai galili tang dongana dongsa one sungata. Sakabeke u jisuna herotni phatok pimungi kai une pamanata ube una herot katanga khusanata. Anandongbe okapeke ube Jerusalemian toitamon. Jela herot jisuo nungata ube nimin rongmanata. Anandongbe uni badang ube jao nanata ube bedavani paran unaya chinam nametamon. Aro uni kharkai atwa china asakharetamon. Ube una sungkai beke pange sungatamon. Natai jisube thoksaba rau raksanata. Gurphang sungbatang aro niyamo kutrungba bujan usi dingdinge nispin sathure una dos kanatamon. Okabegian Herode uni sipai tang peke nindinata aro minikisinata uni sabane una raja bujani nen pukangne orong una pilat katanga dubare pusanata. Okai sani paran Herod aro pilat luga sanga songata una tukang be orong sai sutru sange sanggruke tamon. Pilat be gurphang sungbatang sason kharbatang aro kaitango prawe rubangata aro oronga temata jatni karai kaitango kotokrokai unne ekai kayo narong ang katanga rabanata ube narongi nukhangyan ang una grune gutte sungjo natai narong una neke dubukai gandabe gosaban dos mansajo. Okrean Herod ba dos mansanata uni badang se ube sing katanga una dubare fusanata ube sikayo manasrapsa jao ba kharkusa. Uni badang ang una koke mane aro sabani denge rakuno. Natai orong dumda kayan srap sensrai nata ekai kayo be kokthak singaneken barabaso denge raku. Okai Barnabas be songputoini kaitango kotokrok bana aro kayo kokthakaini badanga se phatoki chupe tankai sangatamon. Pilat be jisu denge rakuna nem tate orong peke bobaina tamon. Natai orong be sensrai sature inbrok matamon una krusti tukak. Onong ba ube sautham uronga temata atana ekai kai be ato dos kharnata una sitikhina neke ame jaba dos mansanata unibadang ame una sasti rakhue aro una gojoke fusano. Natai jakreba uo kurusti tukakna lagia unise nimin ansrai orongbe dabinata aro uringi ansrai kainan bamata. Unibadang pilat uringi dabikai gandan sangkan ne denge rakunata. Sabani be orong namkai gandan kotorkokai aro koktakai jangkai patuki tankai kayo orong denge rakuno ne dabinata aro jisu oronga kotai rakunata.